Shalom, selamat pagi Bapak Ibu Saudara yang kekasih dalam Kristus. Kembali lagi kita jumpa dalam acara Renungan Harian Jumat tanggal 26 November 2021. Tapi sebelum kita mendengarkan kebenaran firman Tuhan, kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 332 ayat 1. Kekuatan serta penghiburan diberikan Tuhan padaku. Tiap hari aku dibimbing-Nya, tiap jam dihibur hatiku. Dan sesuai dengan hikmat Tuhan, ku diberikan apa yang perlu. Suka dan derita bergantian memperkuat imanku. Kita berdoa. Terpujilah Engkau, ya Tuhan, karena Engkau adalah Allah kami, Allah yang hidup, yang selalu menyertai kami di mana pun kami berada. Sepanjang malam ini, Tuhan, Engkau menyertai kami di dalam istirahat kami. Juga di pagi hari ini kami bersyukur, Tuhan, atas anugerah dan kebaikan-Mu. Tuhan, sebelum kami melakukan segala kegiatan kami di hari ini, terlebih dahulu, Tuhan, kami mendengarkan firman-Mu menjadi rema dalam kehidupan kami. Terpujilah Engkau, ya Tuhan, di dalam nama yang tunggal Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Bapak, Ibu, Saudara yang kekasih, firman Tuhan yang menjadi pedoman kita pada hari ini, yaitu terdapat di dalam Pangungkapon 2 ayat 10b, dikatakan dalam bahasa Batak, "Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan." Dalam bahasa Indonesia dikatakan ayat 10, "Jangan takut terhadap apa yang harus engkau derita. Sesungguhnya iblis akan melemparkan beberapa orang dari antaramu ke dalam penjara, supaya kamu dicobai dan kamu akan beroleh kesusahan selama 10 hari. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan." Di hamu amanami, bapa na hinaholongan, ia surat on i ma surat si Johannes tu jemaat di Smirna, surat apo-apo untuk jemaat di Smirna, di mana jemaat di Smirna menghadapi problem yang sangat berat, yaitu penganiayaan. Bahkan di sana orang-orang percaya sangat disingkirkan oleh Kaisar Domitianus, i ma na memusuhi angka na porsea, na marsihohot tu Kristus. Jala didokkon si Johannes, "Sai burju ma ho rasirasa mate." Johannes menginginkan jemaat di Smirna supaya tetap setia walaupun apa yang terjadi dalam jemaat di Smirna dari pemerintahan Kaisar Domitianus yang selalu menghambat perkembangan, menghambat jemaat di Smirna dalam melaksanakan ibadah. Bahkan penganiayaan yang dialami oleh jemaat Smirna sungguh-sungguh sangat menyakiti orang-orang percaya kepada Tuhan. Dalam nas ini, Yohanes mengingatkan jemaat di Smirna supaya mereka tetap tabah dan kuat karena Tuhan menyertai mereka dalam setiap pergumulan yang mereka hadapi. Seperti dikatakan, "Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan." Bapak, Ibu, Saudara yang kekasih, dalam masalah sekarang yang kita hadapi, banyak hal-hal yang sangat tidak menguntungkan bagi orang-orang percaya, seperti izin mendirikan rumah ibadah, seperti mengadakan peribadatan, banyak tantangan yang dihadapi oleh jemaat sekarang, khususnya di waktu sekarang. Bahkan sekarang pandemi 19 bisa menghambat, bisa mengurangi sukacita orang-orang percaya di dalam Tuhan. Tetapi kita sebagai orang percaya, pandemi 19 tidaklah menjadi suatu penghambat kita untuk tetap setia kepada Tuhan. Bahkan dalam setiap masalah, bahkan setiap pergumulan, kita harus tetap setia kepada Tuhan, karena Tuhan terlebih dahulu setia di dalam kehidupan kita. Dia mati dan dikuburkan untuk menebus orang-orang yang percaya kepada kita. Di hamu amanami dohot inanami, di parngoluanta on godang do taadopi angka parungkilon, angka sitaonon, songon na dialami oleh jemaat Smirna. Tetapi firman Tuhan menyapa kita di pagi hari ini supaya kita tetap setia agar Tuhan mengaruniakan kita mahkota kehidupan. Sebagai orang percaya, sebagai orang-orang yang telah ditebus oleh Tuhan, bahwa mahkota kehidupan adalah suatu cita-cita, suatu harapan yang akan diterima oleh orang-orang yang percaya kepada Tuhan. Bahwa mahkota kehidupan yaitu kehidupan kekal untuk selama-lamanya. Oleh karena itu, Tuhan telah menyediakan mahkota kehidupan lewat kematian, lewat Yesus disalib di kayu salib untuk memberikan kita kehidupan yang kekal. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, Saudara yang kekasih, adik-adik saya yang saya kasihi, tetaplah setia apa pun yang kita hadapi sepanjang hari ini, baik suka maupun duka, karena Tuhan tetap menyertai orang-orang yang setia kepada-Nya. Tuhan telah sedikit tidak akan membiarkan kita menghadapi kesukaran, menghadapi pencobaan, tetapi Dia tetap menyertai kita di dalam perjalanan hidup kita. Oleh karena itu, sepanjang hari ini, biarlah kita burju, biarlah kita setia di dalam setiap pekerjaan kita. Apa pun yang kita kerjakan, apa pun yang kita hadapi, karena Paulus mengatakan, perkara-perkara, kalau kita percaya perkara kecil, Tuhan akan memberikan perkara yang besar kepada setiap orang yang percaya kepada-Nya. Oleh karena itu, burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Unang mabiar hita, unang tahutan hita, molo mangadopi angka hamaolon, mangadopi angka sitaonon, mangadopi parungkilon di bagasan ngolunta, ala Immanuel, Allah beserta kita. I do janji ni Tuhanta tu hita di bagasan tingki on. Di bagasan manogot ni ari on, amang dohot hamu inang, unang ma mabiar hita, unang tahutan, alai tongtong marsigantung tu Debata di bagasan panggulmiton ni ngolunta. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, hataM na hutangihon hami, gabe bohalnami di bagasan sadari on ale Tuhan. Didok Ho ale Tuhan, asa burju hami rasirasa mate asa dapot hami tumpal hangoluan ale Tuhan. Pargogoi ma hami ale Tuhan mangulahon i saluhutna, asa tarbahen hami mangulahonsa i ale Tuhan. Molo mangandalhon, molo patujolohon hagogoonnami ale Tuhan, ndang boi huulahon hami. Alai molo raphon Ho hami ale Tuhan, boi huulahon hami hataM na badia. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, pasupasu ma saluhutna ale Tuhan, angka ruas ni huriaM, khususna ale Tuhan HKBP Jalan Lura, na naeng beraktivitas di bagasan sadari on ale Tuhan, pasupasu ma angka na niula ni tanganna. Suang songon i ale Tuhan angka ianakhonnami na di bagasan parkarejoan manang na parsikolaan ale Tuhan. Ho ma ale Tuhan na mandongani nasida, padaohon saluhut ale Tuhan angka parmaraan sian pardalanan ni ngolu nasida. Asa alani ale Tuhan, marsonang-sonang hami, marlas ni roha hami di adopanMu na badia. Bahen ma ale Tuhan hataMi ale Tuhan gabe sulusulunami ale Tuhan di pardalanan ni ngolunami. Asi ma rohaM ale Tuhan, pardosa na godang do hami ale Tuhan. Sesa ma dosanami ale Tuhan, asa tau hami manjalo pasupasu na naeng sipasahatonMu Tuhan. Marhitehite Tuhan Jesus Kristus, jalo ma tangiangnami on. Amen.